Ob peb hnub no lawv ntaus nplej tag lawm, hnub no huab cua zoo tshaj plaws. Pom qhov ub qhov no los zoo nkauj thiab tseeb tshaj plaws li. Nyab hoom tiag. Huab cua zoo nkauj tshaj plaws na, hnub no na. No yog nyob hauv Moos Oo na, cov liaj no. Cov liaj nyob hauv Moos Oo xwb. Cov no tib co nplej tag lawm cov. Nplej tag sab tim, tim no yog tim zos lawm. Sab rau los pem no yog pem, yog pais pem no nyo na. Pob pem no yog pem Phaj Luj. Phaj Luj nyob rau lub dawm puag pem no, qhov nqaim ntawd sab nraud na. Ob lub roob sib cob ntawd sab nraud. Zoo nkauj tiag tiag hnub no na. Huab cua los zoo, tej toj roob hav los zoo nkauj. Hnub no pom tseeb kawg kiag li. Cov liaj no puag thaum ub cov laus nyuam qhuav lawv tias tej no yog hav lwj kov xwb na, tab sis ua los mus ntev tau 20 30 xyoo no nws kuj yog ua av li no tas lawm.